Шъхьэгуащэ сыда зыкӏэшӏоркъыр? Адыгеим ит псыхъоу Шъхьэгуащэ зэрэшӏоркъыгъэм ыкӏи илъэсныкъо хъугъэу ащ зэримыукъэбзыжьырэм цӏыфхэр лъэшэу егъэгумэкӏых. Мыщ лъапсэу фэхъугъэр гъэунэфыгъэным фэшӏ Адыгэ Республикэм и Правительствэ хэушъхьафыкӏыгъэ комиссие зэхищэгъагъ. Ащ зэфэхьысыжьэу ышӏыгъэм къызэригъэлъэгъуагъэмкӏэ, нэпкъ горэм къыгоуи псым зэрэхэхьагъэм ыпкъ къикӏыкӏэ Шъхьэгуащэ шӏоркъы хъугъэ. Адыгэ Республикэм и Правительствэ пшъэрылъэу къыгъэуцугъэм диштэу гумэкӏыгъом идэгъэзыжьын пылъ шӏэныгъэлэжь купымрэ Урысые Федерацием ошӏэ-дэмышӏэ ӏофхэмкӏэ и Министерствэ игъэӏорышӏапӏэу Адыгэ Республикэм щыӏэм икъулыкъушӏэхэмрэ мы чӏыпӏэм ӏоф щашӏагъ. Псыхъохэу Мутный Тепляк, Армянка ыкӏи Шъхьэгуащэ язытет ахэм ауплъэкӏугъ. Зэфэхьысыжьэу ашӏыгъэхэр ыкӏи анахьэу унаӏэ зытебгъэтын фае лъэныкъохэр къизыӏотыкӏырэ тхыгъэр Адыгэ Республикэм и Правительствэ фагъэхьыгъ. Ушэтынхэм къызэрагъэлъэгъуагъэмкӏэ, 2070 илъэсым тыгъэгъазэм псыхъоу Мутный Тепляк зыфиӏорэм инэпкъ къыгоугъэ ятӏэ Къыгоугъэ етӏэ зэхэлъым Шъхьэгуащэ дэт псыр ыгъэушӏоркъыгъ. 2080 илъэсым иӏоныгъо мазэ ехъулӏэу мы псыхъом инэпкъэу къыгоугъагъэм щыщэу етӏэ кубометрэ 1.5 миллион къыщыкӏэдзагъэу тӏу фэдизыр псым хэлъ. Комиссием хэтхэм зэралъытэрэмкӏэ, Шъхьэгуащэ дэт псыр зэтеуцожьыным, къабзэ хъужьыным пае илъэс пчъагъэ ыхьын ылъэкӏыщт. Анахь шъхьаӏэу экспертхэм къыхагъэщырэр мы гумэкӏыгъом ыпкъ къикӏыкӏэ псыр къызэрэдэмыущтыр ары. Адыгэ Республикэм ивице-премьерэу Владимир Петровыр зэреплъырэмкӏэ, псым хэхьэгъэ шӏоим цӏыфым ипсауныгъэ иягъэ екӏыщтэп, радиациемкӏи нэмыкӏ лъэныкъохэмкӏи къэгъэлъэгъонэу щыӏэхэр шапхъэхэм ашӏокӏыхэрэп. Псы кӏыӏум тет пленкэр бэмэ чӏы дагъэу къашӏошӏыми, ятӏэм хэлъ химическэ элементхэм ар ащыщ, ягъэ къакӏорэп. Мыекъуапэ Сирие адыгэхэм апае пикет зэӏукӏэу щашӏыщтыгъэр зэпагъэужьыгъэ фэдэу къатхыгъ. Ар зыкӏызэпагъэугъэр нэбгырищэу джэпсалъэм кӏэтхагъагъэм ащыщэу зым Лӏынэе Руслъан иӏэпэкӏадзэ зэкӏихьажьыгъэшъ ары. Ау хъуми ныбжьыкӏэ заулэ ежьхэр нэрыбгэ-нэрыбгэу къыдэкӏынхэу хьазырых. Хьыкумэтым игуапэп цӏыф жъугъэ урамым къытехьаныр. ӏоныгъом итӏокӏырэ щырэм Сирие адыгэхэм апае Истамбыл митинг щашӏыщт. Шъузэрэщыгъуазэу Сирием зао къитэджагъэм ыпкъ къикӏыкӏэ ащ щыпсэурэ тилъэпкъэгъу шъэ пчъагъэхэм яхэку агъэзэжьын фаехэу тхылъхэр кӏалъхьагъэу щытых. Ащ ехьылӏагъэу тихэку щыӏэ тиреспубликэхэми, тихасэхэми Сирием щыпсэурэ адыгэхэр аштэжьынэу зэрэфэхьазырхэмкӏэ макъэ къагъэӏуишъ, ищыкӏагъэ ӏофтхьабзэхэр рагъэжьэгъагъ. Ащ ыуж Сирием исэу зыгъэзэжьы шӏоигъо тицӏыфхэр хасэу тиӏэхэм яӏэпыӏэгъукӏэ Черкесием щыӏэ Черкес республикэхэм къыращэжьыгъагъ. Сирием исэу джыри яхэку агъэзэжьы шӏоигъо унагъо шъэ пчъагъэхэр щыӏ. Ау Урысые Федерацием ахэмэ хэбзэнчъэу зэрэшӏоигъоу афыщыт. Квотэхэр афегъэуцу, къэзыгъэзэжьыгъэ тилъэпкъэгъумэ хымэ цӏыфмэ афэдэу адэзекӏо. Шхэнэу ӏэпыӏэгъу аритырэхэмкӏэ къэкӏожьыгъэхэм ыкӏи къэкӏожьы шӏоигъохэм агу ыгъэкӏодынэу ахэр пэмыкӏ къэралыгъохэм шъхьэегъэзыпӏэ лъыхъунхэу пылъ. Мы фыщытыкӏэм щыжъугъэт еӏогъэн фай. Джы тэ Сирием щыпсэурэ тилъэпкъэгъумэ тызэракъотыр, дунаем тэдрэ чӏыпӏи щыпсэурэ адыгэм иуз тыгу зэрэхигъэкӏырэр ыкӏи тызэригъэгумэкӏырэр зэрэдунае ядгъэлъэгъун ыкӏи Сирием ис черкесхэм яхэкур Черкесиер ары тӏон фай.